Горный улугун орто суртнегелегин лохтахтара Алексей Полина Шамаевтар аспыцыл республика правительствотын гранын ылбыттара. Ол көмөтүнөн балаган нахтин участок сайылып туттан сөйгүлөрүн аксанын лаппал бәттілер. Желерін аттығар 10 ағыз метрі енне ақ қотан туттан білген ұнақтыр ұны қыстан тұралар. Сайын келері өсі далтай бар, қағайыттар қыстығы әтәңге тұрылғары ләқтір. Отмас бар, сөйе алығы да тиер. Оның көққа көтенілер де балаған нақтырғар көхін сөйелерін өсі әлбетірге үлелі әрхан алақтыр. Манна сүрбөтө сүйө. Энер 15. Тон үлөттөн яхпыт будущем атты билген ал пакати хобайды көрөп бита. 15 нактыр үлүк пака. Төрө жактырны же көрүн. Асырды төттөн бестен. Ке ха алыска тогуска да. А тон манна во сай аллара бит тон тон туган. Хобайдар мантан. Кыралар мантан жеттен улуңлар.